Sangpi Basapi Hansepi arta ningkan 50 sose abangpi dode sangsi inglong rit sai katiki aning hangpik ajoine kaiketa katiki apor lote tiki dunver pusi nelitum apherangke pen birta nangpale. Chethan dam-e alangli karchepon ason lake sok, thengthe, bonghom, thoithe, thengbon, ingki-an, parok jangphong lapen mir kanghon palarlo heihui. Alangli mahang kethek adim lake Sangtihidi Borlai Hanse arong amekar karlitang Sam Hanse pen Amphu Phangchopi atum asopi. Lapen alangli chor mate ahem asor lake Bapuram Ingti Kathar, Silonijan. PWD asai kam alongsi voreng avarsai klemdunbom. Alanglitum ahempi lake Sarihajan Mai Hanse arong lapen non kedobom lake Vomulangso mate Silonijan. Alangli sai katiki le kethek chot lapu kali. Kethek ason kaprek ta do. Lake lun kelun lapen lun kebonda thek lapen aning hangpik. Bonta methang ahem aphan kapangcho aning kehangpik ajok kethek ason le do seta non an aporsi chelong pen asonsi mandetlo. Lapen non ove kimi atum seta choklem chodam abang teninedet nangji aphansi alangli pen Karbi Anglong arat aphan pachinipon. Neli men ke Basapi Hansepi. Neli rong ke, taipo rong ke Balipathar Borlai Hanse arong. Nelipo amen ke Sam Hanse, nelipai amen ke Amphu Phangchopi. Anke non hem asor abang ke neli hem lo, ba, hem isi lo tema neli hempi ke Horhajan. Horhajan Hanse arong, Mai Hanse arong. Ke pinso abang, hem asor abang, asak o soklo, peloma varsai longdun amatsi Vomulangso PWD office alongsi chongdatdun. Lasi osomar atum dak hali family banghini school nangpadunlo, neli bang amo chibiji pusi dak rong pehem neli ik pen along dolo, lasi longle chonamdun chong. Osomar atum school padun ke, neli, nursery along nang ke pinso so abang ke, M.Com chontang ningkan 4 ra, adha lo. Lasi non hem do abang dokok pusi neli chuning abang so adim nangchi. Ko jang ako abang ke ning hang. Mane neli kedo kecheng ke school kedun cheng ke Diphu Amlapati LP school dunlo. Amatsi ako neli pini neli punu atum ha rong chedampo pulo ha Hongkram neli punu atum nangchedodunlo. 79 ke 92 an neli pen cherap pina kedam asar po. Nangchinilo pen. Amat oso abang ke avarsai do ke dolo tema. Kubai sita hem homoisa ta chematha nangkok, chelang nangkok. Amatsi neli chetevar dun un-e. Ita laso ta kelun ta lundun, ningtung kan, ningtung kan kan un-o, lun ta lundun o, halaso ta hala nanglitum chinipo, Dhonsing Pongsi pusi bang chethang-o. Oso ta penang an kandun, lundunlo, lun ta chethanglo, Loborson Hanse atum pen ta penang an lundunlo. Non halaso ahut, longni longthom lundunlo, kandunlo, laso ning kachai-e aphrang klanglo, angbong along nang ke, neli chor, neli lok, neli somar, ba neli hem, neli ri kachinghon ajoine pen neli klangkledetlo. Ma keklangtang alam aki anta pangbo thudetpo laho. Pusi ako neli ako non so longle long ta ako neli nangchihumri thu, nangchiklem chodam thu. Sarpi sarpo puna ove kimi atum puna ta pachini nang, pathek nang, pave nang. Ansose thek nangpo, ansose chini nangpo. Ansose bidi sore chethan along nangji ba pini ason ason kachetong along ke isi akopai. Tiyok ta. Neli non ason mendu kim chokche ba pupe asonte non nanglitum ta. Nelitum along nanghumri thekthe ba neli ta nangchetong thekthe bong atum chorolo neli ke nanglitum nangchetong along ta. La non neli keklem asonthot le imu mar jipi jipo atum ta nangklemdun te thekte. Amu halaso hem mar hem ne, amu halaso rit mar rit ne ason pachethan longte pusi donrap atum aphan pachini nang pusi neli ta la-an akehelo pen sita neli kabor-i si nangkeklemlo bong atum pulo. Kethekthe ason theklap nang, ne kethekthe ason ta, nangthekdunpo, bang kethekthe ason ta, ne rap longpo, alangtum kethek ason ta nephan nangpinoi pusi neli bor-i, bor-idun langlanglo. Lasi la chetok chenglo, ene ijir abang la jirpi jirpo atum pen chepachini alun pulo la kangpudun chenglo. Hemphu Mukrang Rasing la, Hemphu Mukrang Rasing la, Uta Rongkang ni aphansi nangraje ta nangturi. Sampri vangring ring asonsi nangraje ta nangturi. Nangke malong athari ma, neke malong asami. Tangte ni nangli ke lapu-an nangli se kejume. Tangte nangli pine lason maithai along ba festival along arong aji along ason kelundun ta diklo ma nangli kai along ke? Prang prang neli korjang ko kelun ta lundunlo, kan ta kandunlo, hala Sodar Bey pen ta pachethaklo, hala Meringku, hala kene best anatthu he. Non ke thi-etlo, laso kene Bey Sangho abang ke.